Хәлыбзиақәа! Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҟны шәара шәахәаԥшуеит есымчыбжьатәи адырраҭара «Аспорт адунеи». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы шәахәаԥшырц ишәыдаагалоит абарҭ реиԥш иҟоу анҵамҭақәа. Аԥсны имҩаԥысраны иҟоу ихьԥшым ашьапылампылтә федерациақәа ркомандақәа злахәыз адунеи ачемпионат ацәҭаԥсара мҩаԥысит. Аԥсуа жәлар реиқәԥара бӷарҵа иазку аиҿцәажәара уҳәа уахатәи ҳапрограмма аҟны. Цәҭаԥсарала еилкаахеит ихьԥшым ашьапылампылтә федерациақәа рдунеитә чемпионат аҟны Аԥснытәи еизгоу ашьапылампылтә команда зцыхәмарраны иҟоу акомандақәа. Маи 30 аҽны, асааҭ 15 рзы Аҟәатәи ақалақь стадион «Динамо» аҟны ҳшьапылампылтә команда иаднакылоит адгьылбжьаха Чагос. Аԥсни Швециеи ҳабжьара еиҿкааз ишиашоу ицо аимадарала имҩаԥысыз ацәҭаԥсара ҳахәаԥшып. Championship for teams outside. Мы рады видеть вас здесь с нами. Вы можете кратко представить себя, потому что люди смотрят эту трансляцию? Это Руслан, он президент футбольной федерации в Абхазии. Он в своё время, он был одним из лучших футбольных игроков in league in Abkhazia and в Абхазской лиге Russia. И также в Лиге России. Now he is president and Сейчас он президент федерации и работает во благо Абхазии, во благо, too much better. Чтобы сделать футбол в Абхазии намного лучше. I'm Dimitri Pagava. Меня зовут Дмитрий Пагава. January month I'm vice president in Я вице-президент КОНИФА. I work for Abkhazia and for Я работаю для Абхазии и для КОНИФА. Our World Football Cup will be Для нашего чемпионата мира. Perfect. И мы надеемся, что он будет идеальным, и мы сделаем все наше, все возможное. Я абсолютно убежден, что это будет лучший чемпионат КОНИФА когда-либо. Давайте посмотрим на как выглядит наше сегодняшнее расписание, прежде чем мы начнем. Здесь мы можем увидеть группы A, B, C, D. Абхазия, как ведущая страна, выбирает группу, в которой будет. Итак, мы возвращаемся в Сухум, в Абхазию. Дмитрий и Руслан, выбирайте. Number 3. Number 3. Так, вы выбираете номер 3. Большое спасибо. И давайте посмотрим, как выглядит сейчас наша таблица по окончанию первого раунда. В первой группе Абхазия, Курдистан, Северный Кипр. Группы A и B будут играть в Сухуме. Победители этих групп встретятся все вместе в Сухуме, а команды, которые проиграют, продолжат играть в городе Гагра. Здесь мы видим полную таблицу мирового чемпионата по футболу КОНИФА. В группе Абхазия, Чагос и Северная Армения. Большое спасибо Сухуму и Абхазии. Продолжайте смотреть, потому что у нас есть короткое 4-минутное видео в конце нашей трансляции об Абхазии как принимающей стороне, потому что, может быть, немногие из вас знают об Абхазии. И поверьте, это будет действительно удовольствие для вас посетить Абхазию. Это действительно удивительная страна, и здесь проживают удивительные люди. Пожалуйста, наслаждайтесь. Надеемся, что мы все увидимся в Абхазии. Спасибо большое. 1, 2, 3 o'clock, 4 o'clock, rock. 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, rock. 9, 10, 11 o'clock, 12 o'clock, rock. We're gonna rock around the clock tonight. Put your glad rags on. Join me, hon. We'll have some fun when the clock Ааигәа Аԥснытәи амҵәышәмпыласыҩцәа аиҩызаратә хәмарра мҩаԥыргеит Ҭырқәтәыла Мезеҭ ақалақь аҟны. Акоманда анапхгаҩы Жана Занҭариа ҳлыҿцәажәеит уи шымҩаԥысыз ҳаилыркаарц азы. Аиҩызаратәи аԥылара акәын иара иазызкыз. Избан акәзар, ҳара ҳсезон, чемпионат, Краснодартәи чемпионат ҳалахәыми, убри ҳалгеит сынтәа. Ҳалгеит, нас, ицәгьамкәагьы ҳахәмарны ҳшааиуаз, полуфинал ҳәа изышьҭоу ҳалашәеит, нас за выход в финал ҳәа уи ҳзақәымшәеит уа. Ҳзақәымшәаз, нас, аҷкәынцәагьы, нас, хәыҷык ргәы ҟанаҵап, егьип ҳҳәан, ҳара дҳамоуп аҷкәын, ҳкомандаҿ дыхәмаруеит, Ҭырқәтәылантәи иааз аԥсуа ҷкәын Чқәан, Диуниа Чқәан ҳәа дҳамоуп, убри даара аиҩызара бзиа ҳзиуеит, ҳкомандаҿ далахәуп, шьҭа ҩышықәса хышықәса ҵуеит абра дыхәмаруеижьҭеи, убри, нас, инициативала, уа ҳфедерациа Ҭемыр Бганба иҭабуп идуӡӡан ҳәа иасҳәоит, дҳацхрааит цәгьалаҵәҟьа. Убарҭ, нас, ацхыраарагьы ҳаиҭеит ҳахьцоз. Ақалақь Измет, Измет ҳәа иҟоуп. Убри шәаҳахьазаргьы акәхап, 20 шықәса раԥхьа абри ҳа ҳаибашьра ануҵаз ашьҭахь, даараӡа адгьыл ҵысра ӷәӷәа рхыргеит убра. Убри ҳаргьы ҳалаҵәеит абраҵәҟьа, даара ҳагәгьы ҳнархьит, аԥса цәгьа рацәаны иҭахеит. Уа ҳаннеигьы иҵегьы иҳарҳәеит, аха иахьа ҳара иаҳбаз ақалақь акы агуп ҳәа иаҳзымҳамбеит. Уи еизго акоманда, ақалақь Измет еизго акоманда, нас уже аветеранцәагьы аланы, нас хәыҷык аԥышәа змаз зегьы хәмарит, акит, убырҭ ҳрацлабуан аҩбатәи. Убри аныҳәа сара дунеихан исхашҭып ҳәа сыҟам, аԥсацәа аӡәыр дынхозар Ҭырқәтәыла, убырҭ зегьы убри инеит. Стамбулынтәи аԥсацәа неит, Измет ақалақьҿы инхоз инеит, Адабазара, убасҟак афлагқәа ркын, саргьы сыхәмаруашәа ус расҳәеит, усҟак аԥсуа флаг ҳара иҳамамзар ҟалап, сҳәеит, Аԥсны, саргьы рхы хәмарит. Ибзианы, нас, 85, 85 ҳәа абас ала ҳаиԥырҵит. Ҳара иалаҳхуеит аспорт. Бӷарҵа. Агәра ганы сыҟоуп ари ажәа аҵакы ззымдыруа рхыԥхьаӡара шырацәоу, еиҳарак аҿар рыбжьара. Ари аԥсуа милаҭ қәԥарақәа ируакуп. Ажәа аҵакы мацара акәӡам ҳзызҿлымҳау, иара аԥсҭазаарахь ацәыргара, уи аларҵәара хықәкыс иҳамоуп. Уаанӡагьы ҳдырраҭарақәа рыҟны лымкаала ҳарзааҭгылалон аԥсуа жәлар рыхәмаррақәа. Уажәы уи адгылареи ацхыраареи арҭоит Аԥсны анаукақәа ракадемиеи икоммерциатәым иавтономтәу аилазаара «Алашареи» реиқәшаҳаҭреи русуцәеи рыбзоураны. «Абазақәеи аԥсуааи: абызшәақәа рыхьчареи рырҿиареи, адәныҟатәи аҭҵаарақәеи архивтә материалқәеи» ҳәа хьӡыс измоу апроект. Раԥхьа имҩаԥаагалоит аишьцәажәарақәа, анаҩс аҭҵаарақәа инарықәыршәаны иҟаҳҵалоит арепортажқәа. Сергеи Кьышьмариа 78 шықәса ихыҵуеит, Река ақыҭа далҵит. Занааҭла дырҵаҩуп, афизика иҭиуеит. Данқәыԥшыз бӷарҵа деиқәԥон. Сергеи Роман-иԥа, ҳарҭ иҳаҳаит шәарҭ аԥсуа жәлар реиқәԥара бӷарҵа ҳәа иҟаз, иахьагьы иҟазарц иаҳҭаху аԥҟарақәа, аҷыдарақәа нҭкааны ишыжәдыруа. Убарҭ инарҭбааны шәаҳзалацәажәар ҳҭахуп. Аԥсуа есымша ицәеижьы иалан ԥсышәала ашәаҳәара, акәашара, ашәарыцара, аҽырхәмарра, ахаҵара, аԥсуа қәԥара, жәытәнатә аахыс аԥсуа иман иара ихатәы аԥсуа қәԥара. Иахьӡын бӷарҵа. Бӷарҵа. Иаман иара амаанақәа: шьапҿаршә, шьапҭаршә, шьапхаршә, бӷаршә. Иаман иара аԥҟаррақәа. Ақәԥаҩ идыруан, идырра акәын, азин имази имамзи иҟаиҵаран иҟаз. Ақәԥаҩ азин имамыз напыла ишьапы ирҵәир, напыла инапы ирҵәир, инацәкьарақәа ирҵәир, ихы ирҵәир, ихәламшәы икыр, илымҳа ирҵәир убас. Иман азин, егьахәҭан, иӡара инапы ҭаршәны, ҩнапык рыла икра, нас дықәԥон. Ианалагалак, ҟьарак ала дказыжьыз, ибӷа анықәла, аурысқәа ирҳәоит на лопатку ҳәа. Абри анилса, убри инҵәон уи ақәԥара, аиааирагь ҟалон. Аха даҽакгьы ыҟоуп, даҽа маанак. Иҭагалам уи џьаргьы. Ауаҩы иԥсҭазаараҿ ма дарыӷьоуп, ма дарымоуп. Ақәԥаҩ данықәԥо, санихәаԥшлак, дарымоу дарыӷьоу еилыскаауан. Избан? Избанзар, сара сарыман. Арӷьала иқәԥоз саниақәԥалак, ицәырызгаша амаана здыруан. Иӡара снапы ҭаршәны данааныскылак, сгәы даадырӷәӷәалан, сҽааларҟәны даашьҭыхны, сыбӷа днықәҵан, сарма шьапала ишьапы ҭаршәны, уи уаҳа акагьы изыҟаҵомызт, длеир акәын аҭыԥаҿ. Ашьацраҿы еиқәдырԥон, аиааира згоз напеинҟьарала ҳамҭа ирҭон. Адунеи аҟны еицырдыруа, зхы иақәиҭу аиқәԥара азыҳәан изныкымкәа адунеи Европеи рчемпион, Аԥсны ахьӡ ҭызгаз аиқәԥаҩ ду Денис Царгәыш даараӡа ахьӡ бзиа ирҳаит. Шәара шәгәаанагарала, урҭ дырхылҵшьҭроума бӷарҵа ихәмаруаз ажәытәан иара иабдуцәа, насгьы ашьаус аума убри аихьӡарақәа рҿы анырра анаҭама? Аҵәамҵан аҳа леиӡом. Сара абыс сгәы иаанагоит. Иҟалап, бӷарҵала ақәԥара аҷандараа биԥарала ицазаргьы ауеит, ирҿиҵаазаргьы ауеит, аха аԥсуа ишьа-ида иалоуп, сҳәеит сара, ақәԥара. Шәара шәанцәажәоз ишәҳәоит, бӷарҵа адәаӡа аҟны ашьац ахьыҟоу ишымҩаԥыргоз. Иахьатәи аамҭала ҳахәаԥшуазар, уи азал аҟны амҩаԥгара ауама, зхы иақәиҭу аиқәԥара уарҳал ахархәарала? Уажәы зегьы ҟалеит, зегьы ыҟоуп. Са сгәы иаанагоит, уажәшьҭа аспортзал ахь ииагатәуп ҳәа. Усҟан иҟамызт, иахьыҟамыз азыҳәан акәхап адәаҿы иахьыҟарҵоз. Иаҳнаҭозеи ҳара абри аспорт? Аспорт ауаҩы дааӡоит. Аспорт убыс дааӡоит, имч азҳауеит, игәамч азҳауеит, игәабзиара иазҳауеит. Ауаҩԥсы ахаҵара илазароуп, дхаҵахоит. Иаҭаххаргьы, иԥсадгьыл ихақәиҵо дҟалоит. Ари даара цхыраа дууп, еилкаара ду аҵоуп. Аспорт иалахәу уаҩы аҭаҭын ахара даҟәыҵроуп. Арыжәтә аӡыжәра-ҩыжәра даҟәыҵроуп, ирмаҷыроуп. Зынӡакгьы ауам агәырлаҵара абри аҩызақәа. Шәыхәмарла бӷарҵа, абзиараз, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшраҿы, аҵх алԥха шәоуааит.